Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Ылтӑн кӗрӳ комедие пырса курма йыхӑраҫҫӗ унта. Ҫӗнӗ спектаклӗн тӗп теми – ҫемьери хутшӑнусем, юратупа телей. Александр Петровичпа Борис Мокроусов тӗп сӑнарсене питӗ нумай япала ҫыхӑнтарать. Вӗсем иккӗш те пӗр бизнесра ӗҫлеҫҫӗ. Час-часах сумлӑ предпринимательсемпе тӗл пулса укҫа шутне пысӑклатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне арҫынсен тата тепӗр пӗрпеклӗх пур. Вӗсен иккӗшӗн те хӗрӗсем ӳссе ҫитӗннӗ. Александр Петрович хӑйӗн Галина ятлӑ арӑмӗпе хӑйсен хӗрӗ валли тивӗҫлӗ упӑшкана ылтӑн кӗрӗве тупасшӑн. Вӗсен тӑван пепки Анжела питӗ сӑпайлӑ та ыркӑмӑллӑ пике. Унпала нумай каччӑ ҫӳресшӗн. Анчах мул ҫинчен ҫеҫ шухӑшлакан ашшӗпе амӑшӗ пуш кӗсьеллӗ ҫамрӑксене пистерсе тӑрса хӗрӗ патне пӗр утӑм та тутармаҫҫӗ. Миша! Вӑл нумай япала ӗнтӗ пьесӑсенче, мӗнсенче, хамӑн пьесӑсенче ытларах ӗнтӗ пурнӑҫран илнӗ япала. Вӑл ытларах чуна ҫывӑхрах пулать вӑл ҫак пурнӑҫ япали. Вӑл халӗ те вӗт-ха, вӑл ҫак мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех пыракан вӑл ыйту, сиксе тухакан ыйту кашниннех сиксе тухать вӑл. Е кӗрӳ, е кин, ылтӑн кин, е ылтӑн кӗрӳ кӗртесси вӑл кашни ҫемьенех, кашни хӑй ӳссе ҫитет, ашшӗ-амӑшӗнчен уйрӑлать. Вӗсен каллех ҫак мӗн ыйту сиксе тухать вӑл ӗмӗр пыракан ыйту вӑл ҫак тема. Телее, хуларан Мишӑпа Лева яш каччӑсем яла таврӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр харӑс Анжелӑна та, Борис Мокроусовӑн хӗрне Анастасийӑна та килӗштереҫҫӗ. Каччӑсем хӑйсен килӗшӗвӗсене тӗрӗс-тӗкел ӑнланайманран тӳрех икӗ ҫемьере пӑтрашу сиксе тухать. Анчах пӑтӑрмахсем сиксе тухни ашшӗ, амӑшӗ тата хӗрӗсем хушшинче тахҫан ҫухалнӑ килӗшӳ кӑмӑлне тавӑраҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр интереслӗ сюжета Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Пӑртта тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вячеслав Оринов калӑплаҫҫӗ. Вячеслав Николаевич Ылтӑн кӗрӳ комеди тӑрӑх режиссура ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Санӑн пурнӑҫра хӗр пур пулсассӑн ӗнтӗ мӗнле кӗрӳ пирки ӗмӗтленен? Паллах ӗнтӗ, ылтӑн кӗрӳ пирки ӗнтӗ. Анчах та шел пулин те пурнӑҫра тӗрлӗрен ҫавӑн пек синкерлӗ самантсем пулса иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ вӑл тӗрлӗрен ҫынсем, тӗрлӗрен характерсем. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрин патне ӗнтӗ ҫул тупма, ӗнтӗ чун-чӗресем патне ҫул тупма ҫӑмӑлах мар вӑл. Кашни ҫыннах ҫывӑх ҫын кирлӗ. Ылтӑн кӗрӳ комедине тивӗҫлӗн ӑнланса кӑмӑла ҫӗклеме Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн паллӑ артисчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Рольсенче Станислав Владимиров, Татьяна Зайцева-Ильина, Николай Дмитриев, Ирина Архипова, Алевтина Семенова, Людмила Павлова тата ыттисем те. Сана юттарать!